Jordan. Hey, madlami makwase chela babe mkhonto akuniki korobela madlami makwase ijela makube akunike Gobondzela inkinga yami yese ngithanda abafati inkinga yami ngiyayathi ngithanda intombi inkinga yami yese uthi ngithanda abafati inkinga yami yemali ngilokhu ngithanda intombi vuka ayivuka badongithatha make vuka foli korobela vuka yeyivuka badongithatha make vuka faki korobela fola Gobondzela inkinga yami yesensi inkinga yami inkinga hey inkinga yami yemali ngithanda abafati hey inkinga yami yesensi inkinga yami inkinga hey inkinga yami yemali iphindze yaba inkinga vuka ayivuka badongithatha make vuka ayifaka Gobondzela vuka yeyivuka badongithatha make vuka faka ikorobela fola Gobondzela vuka ayivuka badongithatha make vuka fola Gobondzela fola ikorobela Agreement ngiyabuya Baba agreement yakho. Ukhuluma nabani ngale nkinga? Baba ngiyakuyindvodza uyaphi buka isikhathi lapho wona usaphuma nami ngibhalisile kuwe ukuthi ngiyaphi manje ukhuluma nabani ukhuluma nabani uyaphi ifoni yami na ufuna ukuthi mina ngibhalise kuwe bantu babhalisa kasasa nako anginokona kuhlala ngibhalisa kuwe mina kutetere baba ngeke umfati ufuna ube nendzawo yakho wathi usomfati ngiyalibeka awuyindawo nangishiya ngiyakuyakada bathi ngivongo mina nawe uyagijima ngale kulabantu ngihlale nawo ngendeni manje siyahlala sibonde baba sihlale sibonde indvodza ufuna uhambe uyophanza manje uphanzani baba ngoba u-off emsebenzini sewuphanzani nyalo baba uyaphi ngibani okhulumana ngale ncingo hayi khona so kufuna kubuka nalithatha icingo lami ngiyalithatha icingo uhambi nalo lento wafona ukukhuluma naye la ngitambamba ngimtshela ngoba tivula ngemafunda akunandzaba ngiyalithatha lelo utawufona lo mfika kuwo uyaphi baba akufuna sihlale sibonde bambe ufuna sihlale sibonde baba u-off emsebenzini kufuna sihlale sibonane ukuke baba ngidlalisekilevu ngidlalisemkhaba ufuna lokho uyahamba emkhaba ngibuka ngiyadlalisa khona la baba befuna ngingomsila ufuna ngibambe khona ufuna ngibambeni Nkosi yami yokungalandini ngiyabaleka ngiyabelisa endlini uyathi kusekuseni uthanyela njani isikhathi ngiseyinyalo ngiyahamba indvodza kumenyoza nyalo utangitshela ukucela amasentinyana nyalo ngiyahamba ngiyozama baba ngithi singikwazi khona abantwana batawudla ngifuna kuhlala nawe mina ngiyahlala nini nawe baba wonke malanga nawe khona uyangishiya hayi baba ngeke vele la ngeke uze liphume bavula njani khona lokho emafoni Boya mbana mungibonise nani yona mhlangiyamthola lo Nkosi yami. Ngathi ngiyaphuma ngikushayela ngwena nami nyoba uyangivimba la mina ngathi
Sengitawuphila njani manje la ekhaya? Izaba sezinile kanzena nalomfaka wakhe papa. Ingabi nenzini. Uyangeka phela mama. Buye sibuya ngifuna ungivulele njani baba le ndlu yakhe. Ungathi ifoni yakhe. Ngeke ngikunike ifoni. Kanti senilwelani nyalo senilwelani. Baba uyahamba. Baba Baba wakho nako ngithi ngifuna sihlale la ekhaya sibonde sibonane sidlalise ngidlalise isisu ngidlalise tilefu. Baba wakho nangu uyahamba. Njengekithanzana. Yebo ngifuna lokho u-off ngikwa-off itolo nzamba mina ngiyambona uyaphuma ngimbona nini mina Kanze baba wena nyalo sowuthi uyathi. mbude akaphumi la leligede lingeka liphume ngiyala njengoba mina ngithi ngishayelwa ngumoya ngiyindvodza ngiyahamba ngiwendana ngozama ngizamela yini ikhalama anginohlala la endlini ngikhibike mina ngiyakhibika mina khona nangisendlini uyaphuma uyangaphandle Mara mfethu wakho baba ukhala ngokuthi ucela isikhathi sakho ukuthi uhlale. ngitabuya nganda ekhaya kanti ngitawuhamba ngitawulala ngale umsebenzini kuyafana ukhona la ekhaya Mara nasenilwa la gedeni sibo makhelwane bathi ngibukisa ngabo makhelwane nebangani mina lapha. la ekhaya uyazi Ngilaphile leli ngilaphe ukuthi ngilale makuthi ngihlale gede khala impela lela anginoyitshela ngokuthi ngintele khala imali yami lengilaphile uzibone lokho uyangifisa leli ngithi ngilaphile leli khadi ngiyangivisisa mangithi ngiyafika kuhlala la ngihlale nabani kuleli khaya lalela la ngihlale sengiyagcina ke manje buke salana Anginamsebenzi. anginamsebenzi ufuna imali yesinkwa tshela lo nyoko wakho kuluma imali yesinkwa ngisebenza ngekhaya kanti ngicela baba kunami ngiyafuna ukujabulisa njengamakwelikhaya uthi ledlu angakhelena ngitayendani Mama ngibona ukuthi akalaleli uyakubona. Ngabe uyaphelela nje. Nasafuna kuhlala la endlini yakhe. uma senyenda mkhulu amsona Ngiyayela ingozi yakho. ngendlela ngiyanginathi indlela Ngiyayela mina leti. Sabos. Asabamile. ngiyamthuza Oh yazi. Umnyama. Bese kawe Edolobheni akazi kukhipha amarobo. uyakhoya sinemkhuhlane baba Sekuyaqala ukuthi ngemva ukuthi hayi. Lo music nje ngiyaphusha nje ngiyathula kuleya uthi ngifuna kuyibona lapho yasiphela thina silabo thama labakuhlane. Sesemajika phela bona lasiyazi olubangisethi la. esifethu athi ngilonda manje ngisebenzeni mara ngifuna kujiya kwisithandwa sami yathi nawo usubazuzu Soyithule. manje uyabona naso uyabhabha thathe kwisempilweni tami ngoba ngishayela yazi abokwenda lokho njalo phela nini umsebenzi Yabona mara simqabulelele phela unganisho yabona. baba mfati yasenhlendwa ngiyakufundisa ukufundisa konke mina mfati yasenhlendwa baba lo wathi wena Ngasibe late ke. Uyazi. Hola. Sure. Sithandwa sami. Presentini. Alexa. Jabulisa mina. Sithandwa. Ngabe uyathi ukuthi kucala ngiyifuna njani ifoni? Oh ngiyabonga. Ngiyayithanda. Yabona. Sayine sim card. Nawubambe mina ubamba konke. Ngiyabonga sithandwa sami ngiyabonga. Simayithi ufuna ukukhomba ngani ukuthi ngijabulisile. Phela sekubuza ukuthi ungakhomba kanjani mara Mama ngithi uyangathi ukuthi ngithaza indzawo leti top nje. Yeah, like ngeke ukukhomba ukuthi ngibonga ngani.
Uthini? Baby, khuluma. Nini sa? Baby. Nina, baby, yabona nawe ispace. Hayi ngikhohlwa ngaye lo yakhohlwa ngaye. Uyakwazi nje usho ukuthi awuyifuni yonke le nto le. Ngenzile la kuwe ha. Asambuthela Suka. Hayi, Nkosi yami. Yawena. Mara wena. Akubena. Akuna gift for him. Oh baby. No baby. Okay. Baby ngiyabonga. Ambasoma ngikukama. Baby ngisengijahile phela ngikukhumbulile kunini. Shokuthi sani. Mama ke wena Nkosi yami. Ngidala khoma kwamungakhali Nkosi yami. Hayi ke mina manje ngisawukufunela abakhwenyana. Uyaphi manje nawe? Manje ngofuna abakhwenyana nami la tongihlupha nje nawe. Uyele mntwana la utatimemela uphuma stand la ngifuna umntwana ngithi yami iphukile vela ngisathi. Manje wena kwamele umeme batukulu nje ukhohlwe indaba takho na mama. Ngiphume ngifuna ukucabanga kahle. Ufuna ukhohlwe indaba takho na papa shap. Sawubona la sami. Khala khona siyakhulekela ngivele umuntu. Sathi ukuthi kwenani. Brosani. Ngena. Hawu kanti ukhona la. Unjani phela? Ngiyaphila. Ngihlangana naSambu lapha vele ngiyasho ukuthi namhla indodana. Right kakhulu ngihlangana naSambu lapha na uthi uyabocheka. Malana ngihlangana agreement nayo yaphuma futhi. Seyinde right manje ya. Right ukuthi mina ngithwalile ngithi. Ngibona ngisi right hapa ngathi Yini? Lokwento lomngani wakho nikhutani manihleli. Phela inkinga yathi ukuthi bantu labafana boSambu yakubona. Ngathi uyamkhuda ubona ngathi wena ulimene kumbe njani. Ufuna wena konke lokwenda kumshayela itandla u-right u-wrong wena ufuna umshayela itandla. Uyamkhuda yena na wrong. Ngiyamkhuda mara akafuni ukungivisisa phela. Ngibona yathi nami ngiyafisa ukuthi nihlale naye uyabona nihleli njani. Sihlale sibukele iTV lapha hleli live ute nami ngiva ngimdlalisa tilevu le. Nkosi yami boSambu yathi bathi lozisa. Bathi into lekhona ukuthi mina sengikhona la ngithi akusindo lehluphayo. Ngiyathi ukuthi umuntu wakhe lapha yena uabsent mina ngipresent. Akukho into le ngibona ngathi tohlupha lapha. Wena nje ehlisa moya ngoba uzithi bangalezi ma high blood into nje ubona uhlale nje la ukhona ukhathali nenhlanga uthi wena bangabe nje if you're not strong lean on me I will always be here for you yabona ngohlala ngikhona mina Nrozana ungazwani isikhathi ngiyacabanga ukubuyela ekhaya yathi ngifiyele nje ngohlala namake ngimbone umuntu lo mgcala sewugugile Nkosi yami ngimwashele kuhlupheka la kuleli khaya leli umzala udombangela stress yabona ubangela stress ngoba nje ugcine ngisambu ukwelela so again mina ngiyakutshela ngisithola mina right amazing ngisho buka nje nyazi ungakhali phela ngoba mnanzi njalo uma ukhala lebusuku ungakhali concentrate lebusuku nathi nginika lona ukuthi concentrate kulo khohlwa masaka lo muntu ukhalela yena nyalo uhappy nakhona akakhalele nekudla uyadla kuyangena litiya uyanatha la khona acabanga unatha letshwa lokhu libhizinesi le queen takhe
Hawu. Wena sewufuna kuba waridi ngemuntu lo kanjalo. Laze lamnanzi lisuthi ngiyabonga. Lifutile lifute emnikatwayo. Kwamele kwamele. Wena ungaziwani. Hey, kumali kubuhlungu uyathi kuhlale buka amakhele nayi-TV ngoyibukela nabani nanomntwana Khona ngithi kahlale soyivukela. Wena sonke isikhathi mahambile ngitshele mina ngikhona ngikududuza. Leli vili yasho ukuthi nangabe linganamandla celani kimi enkosini ngiyakumdududa ngaso sonke isikhathi mangabe nisebuhlungwini. Nami ngithunywe ngisimakaze kungako nyalo sebuhlungwini ngiyakudududa ngikucilise ngicinisekise ukuthi uyohlala ukahle ngaso sonke isikhathi. Kungumsebenzi wethu lokuthi nemadodza la right labhandlela nengqondo ukuthi nangabe lamadodza la khohlakile hamba ingathi imvotayo sifike thina bese siyangena siyahlaliseka nalo sinihlalise nihlaliseke nibe right niphephe nibe nenjabulo nibe mathandweni ngaso sonke isikhathi. Ugcine nje samba ukutshela ukuthi Kudzala uyatakasasho. khuluma nawe nje ukhuluma nawe Uya-offer, uyahamba, usemsebentini kuyatifanela konke. noma semsebentini akakufonini Akafoni, ngiyafasitungela kuleli khaya leli. ngacabanga vele udidlela liphalishe kuphela Kudla ngiyadla mara kuyashoda. kuyashoda Kuyashoda shem. kulapho mina ngingena khona lapho-ke kulapho mina ngingena khona ledi inkinga yami ukuthi angithembi ukuthi lesizanzane sakho sitawukutshela kumbe njani singafika la sisithole sisikhanze sobabili ngisaba loko sambo phela yambona imfotha nayo khona phela Hayi lokho akuhluphi lo mntwana lo uyatizulela ngemnika imali nje edrobheni. Ungabamba imali. Uhlala kodwana la abahlala. sambo ngisaba ngale ebhange lithandwa ngisaba ngiyabona ukuthi absent kakhulu Iwaze wakhuluma kamnanzi mani. njalo vele Ngiyabona Nkosi yami. Khona etinye nathi setiyaphela mbuso ucala nokumamatheka Nkosi yami. Yawuze ube nelisonukhala ehlisa moya mrozana yonke into nje itawula mthunyiwe ukuthi Uthunyiwe shemkhulu sithandza sonke. sithandza sonke akasoze wasilahla kungako basho bathi lisho livi lapha lithi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa anginawukwesaba lutho ngoba uJehova uyohlala anami ngaso sonke isikhathi Ngibona uqinisile shemehle ithi yami seyicala kwehla nje. ekhaya kababa kunezindlo eziningi ngakho-ke uyabona ukuthi lezi zindlu eziningi bakhuluma ngazo sebashothile lapho uma ngabe sowushoda ngilendlu yelithando siyangena thina sifika nayo lendlu yelithando thina busibiya bomthuzi omuhle Manje usisitayente sakuthile ndaba ngoba uyabona lapha ngasithola la kufuna sithole indzawo phela. hayi licebo litawuba khona Hayi lona kufuna Lepha livele umuntu uyafa situngu Nkosi kepha yami. ivole khona ukuthi ngaso sonke isikhathi mina ngitawucinisekisa ukuthi nangabe sambo waphuma mina ngiyasho ngaso sonke isikhathi ukuthi ngimlale 5-2 makathi iphumi ngithi ngeni Bona vele Sonke ngoba isikhathi. ngihlala la ekhaya nitiyela indzawo akunohlupha kwethu. Ngiyabona. Nalamafoni ngeke asithole sihlebe. asikhulumi Kunaloko ngimthola kwenta ngiyambona uyahamba la ukhuluma nemfati. Ifoni ngiyathatha ungithathelile nje uhambile uyangibona ngithi ihlalele ngingathathi itiya la. Ngiyabonga ngoba sewufikile moya wami sewendile Nkosi yami tinyembeti kipheli. sonke isikhathi ngiyathi nangabe ngifike kube injabulo kuwe nabanye amagama ngiyawuqinisekisa ukuthi ngihlala nginjabulo yakho Sihlale la kunini ngagcina Nkosi yami ukuhlala hawu ngiyasitshela buka nje ngesafuni. wena ungawani masambo sambo uyadlala vele ukanye yakona ufuna ukumbona ukuthi utawugcina ngani Hawu kahle akahambe semswela sona namasana. lesibizi nje ukuthi bengitawuthi ngaba kabuya ngikhamze khona la manje hey Hayi la kunto bakukakhe sabe sesiyamoshela shemdalo wami. awuvale ubona ngijabula ukuthi nawe usuyayibona le nto sowuzukhona umuntu angadala yonke into seyihlalisekile Utawubita abantu phela ngiyafisa kumbita lamagama lamnanzi. Hawu uma uyala. ungamtholi lo muntu wokuthi udombita kuba buhlungu kakhulu Kubuhlungu kona vela ngathi ngidawuthini. kukahle nje ngoba akasingacabangi nethi ngizabade emshado akasala khohlwe nje mina ngikhona mina provider mina into lengayiprovider ngithando nje kuphela
uva lo mnanzi ngiva. Limnanzi lelisweet Nkosi yami. Lifutile Mrozana, lifutile angeke kwenteke Asimcofa la. angeke kwenteke tento tibe mnanzi yena umuntu wakhona ngabe njalo. Kuyatikhomba ngaso sonke isikhathi. Buke nje yonke lento le uyayenda nje Samba. Nalomcala so uyaluleka. Nkosi yami. Ya kutawufuna ngalelinye lamalanga ngiyakudlula kahle. Yeah, Be right lento kahle iphele libe complete. Nkosi yami ngajabula. Lento le ibangela ni depression konke le stress kuyahlamba. Khona vele lapha sakucinile kucinile. Ne stroke iyeka. Liphalishi lodwana lenti lutho phela. Unganatsa nje lelitiya kepha khona into le itawushoda. Alisangeni naleli tiya ngilinatha ngefa. Hawu Nkosi yami. Ndomzala ngawukhona ngawuya kwentela manje akufuneka kubone. Ya kufuneka ngibone. Ngiyabona nje uma ngizena lapha ngimbingelela ukuthi ayakajabula. Uphambane naye. Ubani naye akajabula. Angilokuhle shemdala. Ngiyabonga ukududuza shema. Kepha ngizohlala isikhathi lesithe ngoba uyathi ukuthi angaze ngithole. Angabuya phela vele leti khasi takhe leti salungisela besebenza kusasa. Ngihlala nje ngaso sonke isikhathi. Ngiyisita ukukhuluma amambulo. Ngakhathazekile. Hlala ube right uma fika lana umlahlise ngathi wona vele Sitangifala ngijabulile ngisanandzaba ukhona wena Dani. khona mina. Ngisanandzaba nasamba kahambe nalabafati bakhe. Sinebe umthunzi omuhle sadalelwa lo. Ngakhathazekile nje. Ngiyawuthi nje mangabe nje kusasa ngiyamgada futhi makaliselelile. Ubuye futhi. Ngawufika. Isikhathi akuma ngaso mina. Isikhathi angela mina. Athi ngigijime ke amazabuya tozasichaze ngaze kufe umuntu phela. Kodwa ube right Mrozana. Ngicela Nkosi yami. Ya. Usale kahle Mrozana. Ngiyabonga kutongibona khona shemu. Nkosi yami. Hey uphethe ubuye phela. Ngitawubuya la kanjani baba islavu sami. All right Dani. Nkosi yami. Uthi nje leduma ngikubuka nje. Hayi hamba bathathe bafike phu. Sengihambile Mrozana. Safuna ngiyabona lo makhelane le. Umuntu ujabulile manje. Naleli tiya ngisalifuna. Let's get started then. Around me, I spent thousands of afternoons on Parliament Hill, watching families sailing kites so spectacular it would make you dizzy, and those same families growing up, going away, making space for the new ones. Sewuyangena diphosa nje ufunani la kami. Hayi makenge tokubona. Makhi bakokota sivalo sendele ukokota. Ukokota ubuwe ngibani? Bongale manje. Makhelwane uyathi niyathanza kungena ngathola kulahlekile lathi indoda yami na TV yami ngitawusola wena. Uthuzwa yini imali? Makhi bakokota na ungena emtini. Ngiyaqolisa manje. Ngithola nobaba kana ngagcoka azula likhalakhe phela le. Ngidawuphuma manje. Hayi makhi bakokota. Ufunani vele? No buta usowangivule babe aphuma. Ngiyabona sibuya sophuma la uyatawufunani. Ukadetala kamaki, ukadetala kamaki. Amadingane zinomakhelwane ngifuna sinakane. Sewugadana lokwenteka endlini ucashe kubani maki? Emakhona lokho phela sasa ngasekunenkiya utawubita mina ngalapha. Hayi makhelwane ngimane ngijabulele nje. Ngijabulile uyabona ngithi bukela ne TV. Lo baba kama ngithi uyambona ukuthi uvele ungela sibili. Manje maki nami kufuna ngibonana. Sewona sofuna kubona kusibili. Ngiyafuna ukuthinza phela nami. Sibuya mngani ngizeme imali. Ya ngilandzaba kanzi ufuna batshele baba kamaki ngujikele ngimtshele manje kanti indzaba tethu that's why ngitokubuta. Yebo maki uyathi nje ngiva ngijabulile sibuya ungonile ngakugcinaneni ukugonwa mali njena usithi nibe nguye manje. Uye yathi sibuya ngutshele indvodza lejabulisa kanjani Nkosi yami sibuya wami. Sengisibuya waphi sambo wakho ke. Ungangitsheli ngale njalo yayihlali la. Hamba ngani iphuma la nginokuchaza ngena sibuya uzonifonela sibuya wathi ubuyisa mbo. Angafoni sibuya bekade ofuna ngasamba ngithi bangani naye njengoba athi ukuthi uhlala la ekhaya la sami. Akahlali u-off namhla uhambile tinto. Sena yafika niyagitazana nje. Maki vele kugitaziwa nami ngiyakudzinga ngakugcinaneni Nkosi yami nje ukubamba bambile lapho evakumnanzi kanti konke la. Makike kuzalana nomshado Go.
Makhe yathi nje. Timba wami. Uyadzinga kubambiwa nje nawe bokunento mara ungathathi isibuya wami. Angifuni. Makhe ngicela ukuthi ithathele isambo. Sambo ngeke ucale ngibabala kuleli khalelo. Wena sokuhlanga thumi ngide makhe. Makhe funa bakhona ngoba ke nisi ngale ngishiya ngale. Mina siyana itota ntongithulisa makhe. Hayi sibuya bekafuna umngani wakhe la wena ufunani kahle makhe. Emakhe lo ngasilenza bayama uyivisisi. Emakhe ngeke lashiwe emadodza mina ngide. Ucosha makhe utawuhamba la ngami la ungangitsheli ukuthi madvodza ngibana. Emakhe ifoni phela ngengithethe ukuphela ngani sibonzana. Uyangiyanyisa phuma. Sengihambe njalo nje makhe. Ngicela uhambe makhe ngiphumele eminyango ngijabule kaba ngifuna ukunyanyiswa ngokuphuma. Njalo nje makhe. Uma makhe ngicela uhambe. Ngiyabuya balanzambama. Ngifuna ukugeza ngilungisa ukuyintondana la tozongebe manga usambo. Ngicela uphume makhe hamba. Okay makhe. Ngiyawubona nzambama. Hamba makhe sitawubonana. Ish, umakhelane lo uyayikhona la. Ngathi noma umzami uyamcocela akagane nisi ngale ngeshirt oba right. Ish. Ngijabuleka ngifuna ukuyayisa. Oh my oh friend, Johnny. Okay, wena ubuya uqhubeka thakini yapha ngini nakhayikini ngisiya kokukhola andisekho ngangifuna ngibuya kubona alimeni lami sesikhajwala ngisasho ngisabuya kubona alimeni lami ndomo awusasho mba ngikhajwala khona lokunye nje kungala kazama ukuthi imali yaholela Nzinwe halimali imkhathalisile sisi ora kaba ngulani ndini yakhe sisi ngitshela ngisesindonke ngiphathala ngilenambeni wayo sisi insizwa ewe uyadrive phela lo sisi uyadrive ngikhuluma ngemula driver ungangiboni ukuthi awathi we ndoda yami serious sisi uyathembisa soon nje yoqoka ephone hayi kumnandi nje mshem kumnandi gcoka ngibona wena sokusashimile yathi sikuyaphetha bafana basafuna imali zama silekhunda sinjani sanengencenga sesafana bafuna imali sesifuna koshuka lesesi sifuna koshuka njalo sesibayikhipha imali shuka bayomshaya abaphathi babo funeka usana nepeseti sugar day nemukha angisibasha lo mkhaba sinika imali sakekeke wena bona balibele mngani ngakuqinise yathi yathi noma ngifuna pheke nyalo bora safuna ngipheke yathi mngani ngutshela bora kanjani upheke kanjani ufaka kudla lapha ngalo make lo tikwatisile lokwatele indodzi yakhe semendeni tomati sisi ayo-ke yithi right mina jabuliswe yini namuhla Phila mina ukahle right mina ngihlalele nemngani wami yebo nhle nomngane wakho unjani sisi simuhle hawu njalo mama ngaphuma kuthole wena njalo angithi ngisabhekile wena nalo makwakho ngathi ngiyangifunisa mina njalo angithi wera ngathi inyonto yasebusika hayi kho uthathakho nje larasakho lalela ngiyakhuluma wena uyawukunyebeleni hayi suka ngitela mntana Daddy, kamnato yongula baba. Siya ngafuna ama details ngabona na ufika wena
Siyaphi baba? Ungafuna ama-details lamaningi abanenkinga. Surprise. Buke. Nami mngani wakho akhululekile naye ukuthi angakhona ukuthi asijoyine into kuleya yabona. Sek-invite-iwa nemngani wami. Wena phela intombi kadeti. Saya-invite-iwa njalo. Kubhekile. Nje inkinga lo ma. Daddy. Yayibona nje. Uncle, angithi mina ngiziphendula. Umuntu ucawuke nangukhiphela nangokuthi. Kahle kahle. Ufane la udla khona la. Ngibalile mina. Sugar. Hey. Ngibona ngibona. Alright, stay. Ukhulumeni zabateni. Nami ngifuna kophela futhi nje mina ngisakhipha ligede kodwa nje. Utshele lo mama wakho ukuthi ngihambile. Nami ngisakophela emngane ngisakhipha ligede yathi shem makophela lo malelo yamfaka lo babelo. Ngibanela msindo shem ngani ngikuqosha. Naye ndilo babu noma ngathula ngini. Fane ngathi. Ngibona ngithatha kucheka mngane yami. Okay. Akuna kuba msuka. Bukela phela manje ake ngisakhona mina ukuthi manje ngikukhapha. Mara futhi kahle mangithi ngoba uyathi na ungena esitolo lempahla na uyibuka ichaza uma ungayiyekela na ukuyitho nabathengi yabona. Njengoba bese ngishito ukhuluma na nemngane wakho senifonela ama-details ngoba le ngifuna ukufunda ngibamba ngisanda lapha okay sengiyobona next round ngisho ngaleso sikhathi yazi ukuthi izoba sokufika ngupapa ngisho thanda le emotion yakhe lapha thanda le energy mntanasi ngathi uyavevezela awuhakudede man okay uba kahle ngisho Hamba kahle. Awudedi. Asangithi manje cold drink. Njani? Ngiyachazeka nje na uva tibuya. Hayi namhla kumnanzi babe yazi. Hawu babe ngilokuthi awufuni ukuhlala nami uyabona nje mina ngifuna sende so. Sihlale kube mnanzi sijabule ngidlalise netilembu baba. Kuba tiyakhula ngidibone jona ti fresh yathi ti soft. Hayi lokho nalo ufuna kona manje awumawazi. Manje beke ifoni babe sesixoxa njani upressa wona lapho sorry ke baba kunankinga namhla konanzi la ekhaya singacabani mara ungibona njani baba uyangibona sengize ngemhlophe yana ngigaine ne-complexion awungibona baba uhlala ungekho ngithi uyangentela ungiphethe kahle baba uyathi yilokhu uhamba ungavuyi nkosi yami babe khuluma ngathi mantshekezana babe susho mina ngiyaku indvodza ngangifuna ukukhuluma okay athi nithi khulumele mina ngithanda ukuthi hayi manithi mina lokho ngene lokho ngifuna ukubalela ngiyadzineka ngami babe uyathi ufela ngikhetha ukuthanda
Nami ngikuthanda kabi baba nethi ngoba avele lokucabana sale sikushiye emuva baba kuhlale kumnandi. Mina ngifuna lokhu. Uve ungikhumbula nawu off singahlala noma ama-awanyana bethu sihleli. Awu ngabe sesoyahamba baba. Angisana nkinga naloko ke. Hayi wena ufuna ukuthi nedi ungasivuki nako kuye lo sibuya kumbuso kuye cobo angisati nami baba. Njengoba ukuthi uma-awanyana sesidlula ukubona kumnandi. Kumnandi. Futhi nyana bangasaphuma ngizange Hawu babehlala nyana uphuma uyaphi kuba isipashi uzibekele isipashi lapho komfana ugcina acela imali nje umbonile imali mina kudla ngiyathenga la kudla kwenyanga yonke inkinga itabala kusi lo mfana na umncisha imali la ekhaya tabe siyogana le ngaphandle ntogana lamakhehla la ngisingolana lanikana imali la okay ubo noma ungasinenga angathi uthi uyisaphi phela abantwana bafuna ukuthenga ngisho batipenda hayi baba kusingiloko mina angathi ngidihlalela nawe baba na ungekho ngilenza wena manje utokugana ukuthatha kubo baba bantwana banakela ngisho ufuna ukutipenda wena konke lokhu utabe soyambonisa ukuthi emva nampilwa soya utambonisa baba mara nawe ufuna ukudlala inzima yakho uphenyana kwa20 ngibeka sipashi sami sokubuka sipashi mhlawumbe ujabulile baba Daddy, sorry, mean. Hi, Mama. Shame, man. Mama, what's the arm? Okay, money, you're talking. I'm in come, Baba. Bigly ngisengise nami ukuthi ngifuna ukukhipha so manje ngimselele ukuthi ngimkhipha manje akashalwe umoya baba usasho lalela sengiyakutshela manje ngiyakutshela mathatha hayi baba befuna usho usikhiphe sonke simndeni imfihlo tani ungamtsheli na ushilo phela babe ngithi nami ukuthi hayi siyahamba mkami namhlanje mfana na ukhola siyakolala le sesiyakolala kuyadula phela le pizza uyangikhipha mina ngifuna manje ngifaka icathula la uthatha yatisha ngozi yami khale kushothi umuntu ungeke akuthole kujabula uyabona wena ngangakabotha wena nendvozi yami umyisaphi ngangakabotha wena ngangakukhipa nyalo nganginamdlwana indvozi yami ngayihleli la ngani ngabokhuluma silungu phela yiko lokuyela ngikuthumela esikolweni uyakodlala awufunzi bafana nemali yathi bafana utawungithola madvodza lawa mfana utomema umntukulu wangithala lesigedele uyaliphuma uyahamba la etela sambe shapata kuba ngasindo yathi mina angisamhaki vela ngisamhaki angengikuhage wena ngeke ngihamba wena yilo mfana lo umhloleni naye baba khona nje bantu imfihlo kwaze kwaba kuhle kodeti kumbe ngenteni kuthingizeve lokho sona nedudlela imali yami wena phela hey ngiyaqala museka ngidla ngegrocery yalo mfana wakho lendini phela angakhuluma ngathi umfati wami umntanami ukhiphile ngi-one daddy wamele ungispoil kumele nguspoil hayi spoil wangenda ngaba yi-one ayonke indlela yokufunayo spoil hayi sathi siyabonga kodwa nje daddy right mntana ungakusijoyina nawe right mntana wami hawu babe so wathi njani ukuthi right sengibuta mngani wami kuphendula wena mina ngikhuluma uyathanda kungena waye kanti ngaso sonke ngiyaxolisa babe phapha manje ngiyaxolisa babe nkosi yami sibonga kukhishwa ngathi ndakushiya khona la ephapha sitabe stop uyephi ndobuya uhamba naba umngani wami so yaphi oh sorry ba sorry
Unganginika 500 ngasala baba. 500. Mali encane 500 nawo daily. Uyongaya phela wena. Ha, daily nawo. Ngotshela mama. Okay. Doing the plan. Ngiyakhuluma nyalo daily. Mphathe kahle baba ngahamba naye. Khawutho. Kanti wena ngathi ufuna indzaba leti ngakufuni wena. Baba ngimdzala njalo. Sengikhulile. Njalo sesilabadzala tingubo. Hayi kumnandi namuhla bo. Mfowethu nakufuna ngikuhleli mnathi msana. Awungathi kanzima. Sengathusana nomajusi phambi kwawo. Hayi, lutho dela ngisho lo mina ngibona. Njalo sokhipha ukupinze ngale. Ngani? Kwendekani la? Uyangibuka wena. Ngiyakubona lamalanga ngikufakela ama message awunginaki wena. Kanti ubhizi nemngani wami futhi. Ufakela bani? Baba wami. Yebo babakho. Yebo wena ngifuna ngathina kula namona. Yebo wena ngisho ukuthi ngeke. Phatha sipheki wena ungathi wena ngikupheki. Ufuna kuthela abantu? Ufuna kuthela bani? Ufuna kuthela abantu mina ngingaba. Ladela phela Nkosi. Phatha sipheki ndani. Ndani malambane. Ndani. Hamba nako mnikele. Upinza mani nawo. Hamba nako. Lalela ukwathi kumbamba baba. Mekele man. Mekele. Uyalamba lona mngani. Mekele. Iyo wena ngeke ngamngani wami wena sesa. Kahle ngikumbamba. Ngeke. Angeke. Uya kuphi? Ufuna ngitshele mama. Ufuna ngitshele mama na. Ufuna ngitshele mama. Ufuna ngitshele mama. Ngeke. Lo sikhathi ngithi bengithi umngani. Hey, Chobi. Utibambe ihloko wena. Utibambe ihloko na. Ngekele wena ngeke. Asala wika kulethiwe. Thatha logo siyathenga. Angeke papa uyacelela lo. Lefana nawe. Siyalamba sithatha indishi. Ngokushaya mina sesi. Ngani. Loya somthola loya. Somthola umawangana. Ngomthola ngana. So somthola loya. Somthola. Mruzana. Manje siwambile sambu futhi. Uhambile angiswamada kahlala. Akahlala kaphuti futhi. Manje mina sengiwaredi ngalenye indzaba. Yini le? Yabona le ndvo lokuthi mina nawe sohlala sibonana uma kwambela kuphela. Hayi mina isangiphathi kahle. Asihlala kahle ngifuna Mva bathi kunalomnye babe phela ngala. wendeni lo baba. Ngibuya kuye ngalanyana. Unginikele enye into ngoba ngiyamtshela mina ngisibuka la. Unemuntu wami sona sosa ngiyasiphazamisa. Uthi hayi thatha lo manje ufike besona so ukuthi mina uma sengita la angeke kusalinza ukuthi sihamba phuma hamba. So yenda le ndahlela abukile khona la. Angeke asakhuluma lutho ukuthi kusekhala lakhe kuyawuphela. Wena uzama ukutshela ukuthi ufuna mina ngifakele sambo i-love portion. Usho sidliso. Yebo kufuneka kanjalo. Kuze kuthi uma ngifika la akasakhuluma lutho. Wena uva ngawe. Mara yathi ungathi hlala phansi sambo uyahlala ungathi sukuma uyasukuma. Akusinto lempi lokho ngoba kuyafana sambo akhona uhlala yana 2 minutes la vele ngamsana. Nale bantu banyanti le kwintaka busy ngato le. Kuyawushipha ukuthi inyaba tamukhumbula. Le mali yokuya la kithi sonke leyayisa le. Ngoba ngibese ngihamba ngithola le nyimbo ngala ngitshela ukuthi ingote yashesha. Manje ngivani mina ngathi ngikutshela. Ngile love portion le.
ngoba ukuthi lo mali ibambise soyikhulu. Oh, ngingabanjani mama? Wende futhi abayibona. Selena, Ngibona. awukabhadali imali eningi nje le. Sewuthi ngiyiyela njani yona le? Isilaphana ufake ibhobheni, ufake ekudleni uma upheka. Wende sure ukuthi lokudla ufaka kona. Uyawudla ngecobo sakho. Okay. Angaphoyi, ungampholi. Ngiyabona. Uzokuthi sokhawusilento ethi 70 kahle. Okungamphoyi ayisenkingeni. Awukhulumi ngona lokhu na ufaka. Uyakhuluma lokhu Ufuna ngithini? usho ukuthi Sambo ngifuna ukuthi sibiya mafika la imameli lutho angasalinziwe mafika lana siyakuthuma usilange usendela something soyithu Yeah. ubuke ethile ngingasho ukuthi ihlala phansi awuhlali ngingasho ukuthi sukuma usukuma. Okay. Hayi ngiyakuva dali. Ngawenda njalo vele lo Sambo uyangizakwa buka besihleli kamnanzi njani la ngemdlalisa tilevu. Vuthu nalomfana ke ngiyacabanga lo mfana uyatata indlela talo bakhona baphumile phela bathi baye kudleni bagcoke bageze bahle njani akulungile manje ba right utamlungisa nakho ukulungisa nyalo batova ngazi yeah lo agreement ungawari ngaye yena kati lo ahlahle ufuna simendeni lo mfana uyangizaka manje utomamela mthetho lethi singaswitcha lo babe utobona la senawe utawubamba indlela sena ukhuphula ivolume kakhulu abasho ukuthi siyamfakela naye ukuthi alo hayi uyangeka phela lo mfana loya bathi singakhuluma nje silungisele ubaba yonke into ba right dawulunga lo mfana dawulunga be straight lo yaphela uva ngalo baba ngithi angabona lo baba into sethi impedzele ufuna lokubuya ngala kuwa ngithi ufuna kuhlala jabulile ufuna lokubuya ngala kuwa hayi ngiyakuva dali wami siyakwenda lo ubona ngathi lokho kuhloba simple kakhulu kuba right Nemthini wokupheka unyonyoba ngeke lokho kusayenteka lokho dazobonana kahle lo esambo ngifuna kumhlayela naloko ahlala ngenta kona leminyaka lendlule uyahamba angalali la endlini uhamba lesihlanu umgcibelo lo kuthi lisonto ayobuya ngelisonto ebusuku lapho phela sewuyalala uya kusasa emsebenzini yalo mina ngitawungena lana ngilale notawusala la esofeni ya akhona lapho ngifuna bone uyatumendile silima lo Sambo akhona lapho uyadlala musilo wente kahle wena dala ngikuthandzela lokho wena uyashesha wena uyashesha udlala yonke into yamvela ngifuna ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle uthi wami siyaqhubeka sonke siba right leli yakhe leli kushona lenale siyamswitcha siyamsebenza ulungile uyabona into uyatenda wena yathina la ukhona nje kuvela kuvuleka indlela iyavuleka nesishangani bathi yamutira lokumutire ayimtiri vele yamtira abandleleni nesizulu bathi siyamqondisa lokwesizulu kwabo lokwathi mina ezinomsimkhoni manje dasho ukuthi mabuya la lendlu yakho utaba kulungile vele uyamthekile funa nje kumendela kudlanyana kwakhe kuncane so adle ngiyeke adle umbubi angiyatshela yathi Makhapula bora kuyakwenza njani onadala ngoba lesilima sami lesi noma sikhathini singabuye ngicabanga ukuthi nyalo wena uhamba usole ngilungisela ukudla sifithi utofaka ngakubona wena nje hamba angakufoli la ngoba utawucakeka ukuthi ufuna nda ukwati kahle kusakekho ngathi ukutshelile uyaphi uyodlisa lo mahosha wakhe le kulungile uma ngivuka uhamba utawukele mavele wena nje hamba sibeke camele lethu ukuthi noma ngangena ngaboni bekwente kanjla kahle phela endlule lento le yami le sawuhlala lapha emakhentini yami lapha ngiyabona uhambe kahle bedalwane usasa udawubuya uthole into setilungile la konke lo usakushifta lo sakuprecious yabona sekufuna mina ngikume ngale ndlela ngifuna ngakhona utokhuluma kusasa udombona na ungena la utomthola njani wambe kahle bye bye dad nami ngisayopheka nyana ngiyofaka ngiyalungisa yabhora yadi yini lo kwente namuhla uyabhora shemdeni wena mama le ndoda yakhe yabhora yabhora shem baba kwente njani manje hawu kwenteke ngalapha bekhona
nje baba. Hlala phansi sithandwa sami wathi awukho right nje hlala lapha. Awusi right baba kwende njani? Baba. Kwende njani? Umfana uyichama kuyathetha la uyandlula ukhuluma kwende njani baba? Na juice baba nathi. Juice. Kwendekeni baba. Khuluma nami baba. Nathi ababe nathi ijuice benginathi ayibona manje ngiyabona ukuthi awusikahle ya nathi ababe ebabe ukwendekani nithethile nemntwana la beniyekhona baba yemntwana Make. buya la Hayi mama usongibitelani? buya Ngibitelani? nathi ijuice baba kwende njani ukuchama ukuthethisa baba kha usahloniphi la ekhaya Buta lendvodza yakho. ngimbude ekuthini ngibuta wena ngoba uyambona baba akase-right Mara ungiporile babe, lo kwende namuhla ungiporile. lalela makwakho ukuthi uthini. Ungiporile la kuleli khaya leli mthetho ngiyawubeka Wena ngiyavakala baba wakho uyambona akase-right Seyini manje? yilokhu umende kona lapho uyakhona Ngimendeni. umendeni Wena wambona tilo akase-right takhe, tilo isikhwini takhe letimende so le ndvodza yakho le sihleli ubite mine nemngani wami. Sihleli siya-enjoyela. right baba utaba-right Siya-enjoy sibizi siya-enjoy aqhamuka lenye intombi yakhe. Yebo. Ayisishaye kangaka njengoba umbona ngihubuke soma-ke uyangibona ukuthi wena sewuhlala ngizabukelekile. babakho unetintombi kahle Kulethi intombi nayo-ke phela ivela emntwana ngicela nyangiyatela uphume la endlini phume sukumphume make wevuke emathanzeni iyakujolela le ndvodza yakho le iyakujolela le ndvodza yakho le ngiyalubiza etigulisa la ukuthi hambe angeke nize ngimamele mfana uyandelela ngisayeta ukwebantu bami ngihlukane newadlala njalo udawumona bona nje ukuthi wendani bona asathi ma uhamba kalapho ungibitele umngani wakhe udlula ubite esifiya awubabe ukahle baba athi mamele la-ke la baba angisimfana uhambile lo mthetho ubekwa ngimi la siyavana le ndzabi yetintombi takho angisafuni kuphinza ngiyibone kwakho ukuhlala la ekhaya la siyavana ma ngihamba ungangibuti ukuthi ngiyaphi uyangifa la mina kukwashela ngoba ngiwasha uhambe angisawasha utawuwasha uyaklina la lo msebenzi la ekhaya kukane nawe mina ngiyahlala awusenzawo uphuma emsebenzini nayishaya uyabuya ungena la ekhaya udlala phasi siyavana baba okay akunandzaba-ke masivana kulungile nyalo ngifuna kuphuma ngironte nyalo ngangibudi ngiyaphi khala sami sicatfula la ngocabanga ukuthi wena utakwenda konke uphumelele la kuleli khaya ngiyakwati babe kutoti khomba nyalo kutawucaca nyalo kutawucaca lokho baba ngiyakwati lokho kutawucaca vele kutawucaca ya la kulungile baba hayi ngisafona nyana la hlala nje lapho esibili asubuye phela le ndlela useyi-right la yebo sheshe okay bye bye Mbuzane. seku-right phela yabona Ngiyabona. Siziyakhala le manje. ngiyasebenza ngena la spiti phela nike ijuice Hawu. baba nangumngane wakho sibuya ufikile la Sambosi. Bambani. Hayi ku-right. Sengikhona. Ngithi ngitonibuka-buka. Siyabonga. Kanti ufana ngithina nawe. Ngiyabona. Ngithanda, uyazi ngithanda, ngithanda. Ngempela. Ziyakhala. Hawu Nkosi yami nakwakithi. Hawu. Hayi baba. Asuthelelele umngane wakho ujuice lapho into. Mina ngiyifuna ngi-right. Okay. Mina nje ngifuna na ucedza la ufuna uyopheka. Okay. Asebenzithelele.
Asilela abantu intombi taphekane baphuma ekhona. Kanti isikhathi lesi-right nejuice ithathu nathi. Hayi sambusa siyabonga sambusa. Hlalani lapho. Ya, wona nje hlala lapho. Nisi basilela abanga lapho. Nabuye ukwatile ngavela ngathi. Leya yini ejuzini. Ngathi natha. Umbona Ya, uyambona vele njani? nje amasineke khulakhe. Amasineke khulakhe ke. Yila masikho amnamsebenzi naleti ngwadla leti. Uright vele uhlalela lokesi ebabe. Sambo. Hamba upheka. Ulethe kudla sitodlala nasibili. Ya. Afaka amabhodo. Yebo pheka. Afaka amabhodo. Le kupheke. Kumara kuzala ngomba makati. Babe. Ngithe upheke. Ngiyakuva mama, ngiyakuva. Ngawuphela mama. Ngawuphela lokumnanzi kwami. Noma wathi mama, ngamlethela sithandwa sami. Phela wena ukuthanda kufa. Baby, le papi yapheka. Kangisabona ngawe lama. Wende kalani ngawe? Umfana wakho busy ngalenye indoda ngalendini wena uyapheka la. Hayi lokho kwama kwa. Kwama ekhaya lakho baba. Kaniboneke nini? Wena ufuna kophalaza wena. Ngeke. No, awusangiboni amsambo lona. Yongo siyami. Ndalelani. Angeke thatha le ngombe ngeke phela. Ngeke. Kwendekani ngawe lamalanga? Ufuna kophalaza udlisiwe lo. Lamalanga akamfonele. Ucedzele ngaye. Mhlolo wakasambo lona Nkosi yami. Ngalapha Asale ngophalaza, namhla uyophalaza. Usiya lokungana bakho Lo siya mngani wapapa, lo utanda mngani wapapa, simngani wapapa njani alala nama. papa ngicela mara konke. Angeke. Akaphendula. Ubuyile nje mfana. Mama ngiyakhona ngifuna kombuto semthakathi umendeni papa sophekisa papa wena ubhizi ngalenye indoda ngingena ubhizi ngalenye indoda lapha business biya lomthakathi la nomthakathi lo Nilabangani bakho laba uhamba bangani bamaphi ngibanike papa nini ngibanike papa nini bayakwenza papa siyangena la ushayela mfaka kanjani papa umfanza bayamshesa nyalo kwasha papa ucabanga ukuthi akanaki esambo bonto mfana Mfana, iyeke lama. baba wena ngiyakuphalazisa mhlolo kasambo ngiyakuphalazisa thula ngubinte lapho baba omncane omkhulu angeke thule udlise babami wakasambo wena na
Bona ukuthi uphenduke. Laba bona ubathandi. La wena tata mlalo mfati lo mkakusilakule utawahamba la ikambo siyamini mina ngakutawahamba Samba lo msindvu la ekhaya lamchamuka kuphi Samba mina ngikhumbula ngithi upheke wena upheke ungilandzela likutho usufuna bangibulale la kutofa wena kucala nanomntwana nalabo makhosha labo gagagana ngoSambo lankami la Sambo lankami la yebo make lankhala sami isichathula Sambo la yebo ngiyavakala ngilambile kudla kuyalunga ngilambile Sambo shona emabhodweni angikubona unyakade usayendani lapha yabo make kudla kuyalunga ngifuna lokho mnandi ngifuna upheka imbhoca ngifuna kudlala Sambo ngilambile emabhodweni Sambo ekela kungirasela angifuni ukukhuluma nawe ngifuna kudla